Пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳрекен Сапсан пуйӑс Чӑваш Ен урлӑ ҫӳреме пуҫлать-и? Чылай ҫынна ҫак ыйту кӑсӑклантарать. Мускав-Хусан пысӑк хӑвӑртлӑх магистралӗн пӗр станцийӗ Чӑваш Енре вырнаҫӗ. Ӑна хӑш вырӑнта вырнаҫтарассине Шупашкар хула администрацийӗнче проект инженерӗсемпе архитекторсем сӳтсе яврӗҫ. Канашлура Мускав-Хусан чукун ҫул хута кайсан вӑл тавралӑха еплерех витӗм кӳме пултарасси пирки калаҫрӗҫ. Вӑл Чӑваш Енре Етӗрне, Муркаш, Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри районӗсем урлӑ иртнӗрен ҫак хутлӑхра пурӑнакансене канӑҫ паман ыйтусене сӳтсе явмалли сӑлтав та пулса тӑчӗ. Пысӑк хӑвӑртлӑх магистралӗн станцине ҫитме чи малтанах меллӗ пултӑр. Томск хулинчи транспорт строительствин институчӗн инженерӗ Виктор Грязнов шучӗпе станци Шупашкар районӗнчи Сатиркасси ҫывӑхӗнче пулмалла. Мӗншӗн тесен ҫак вырӑнта транспорт инфраструктури ҫирӗп аталаннӑ. Кунтах чукун ҫул вырнаҫнӑран пассажирсем йышлӑ ҫӳреҫҫӗ. Питӗрти урбанистика институчӗ вара магистраль станцине Шӗнерпуҫ ялӗ ҫывӑхӗнче тума сӗнет. Вӑл федерацин ҫулӗ ҫумӗнче пулни пӗлтерӗшлӗ. Кунтан Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкара ҫитме тата Вятка ҫул ҫине тухма чылай вӑхӑт йышӑнмасть. Ку ӗнтӗ чи малтанах Чӑваш Ене килекенсемшӗн меллӗ пулмалла. Чувашгражданпроект организацин тӗп инженерӗ Олег Кремер станци Шупашкар районӗнчи Ахтанай ялӗ ҫывӑхӗнче пулмалла тет. Кунта ӗнтӗ чи малтанах строительство ӗҫӗсем мӗн хака ларнине шута илмелле. Мӑнал ял ҫывӑхӗнчи Шупашкар станци 14 миллиард тенке кайса ларать. Проектпа килӗшӳллӗн станцие ҫитме икӗ кӗпер хывмалла, тӑватӑ ярӑмлӑ автоҫул тумалла пулӗ. Шӗнерпуҫ ял ҫывӑхӗнчи строительство вара малтан палӑртнӑ тӑрӑх 5 миллиард та 800 тенкӗпе танлашать. Уйрӑмлӑх, 9 миллиард тенкӗ. Канашлура инженерсем тӗп йышӑну патне тухмарӗҫ-ха. Раҫҫей чукун ҫулӗсем пӗрлешӳ ӑна ҫывӑх вӑхӑтра кӗтет. Магистраль туни пирӗн республикӑшӑн та пӗлтерӗшлӗ. Экономика малалла аталанӗ, туристсем нумаййӑн килме тытӑнӗҫ, инвестици илӗртӳлӗхӗ ӳсӗ, пӗрлӗхлӗ транспорт тытӑмӗ йӗркеленӗ. Ҫынсем пирӗн пата республика тулашӗнчен ытларах килсе ҫӳрӗҫ. Пысӑк технологиллӗ промышленноҫ производстви ӳсесси те паллӑ.